chocolate ta pasa, todo está normal, pero contigo es anormal. Sin ti me siento mal, me encanta como el coffee por la mañana. Sabes bien que te tengo ganas, que te tengo ganas. Tú me encanta más que chocolate ta pasa, todo está normal, pero contigo es anormal. Sin ti me siento mal, me encanta como el coffee por la mañana. Sabes bien que te tengo ganas, que te tengo ganas. Por ti tengo más enemies, coconut, Samaria, cool food, party no, party sí, en New York, puta tú, big no be, super cool, muérdete, pupalu, personal, tú sí no, tú sí be, bubblegum, tú candy, yo también soy feliz, fue conmigo. Lo mejor de todo que está ahí, lo mejor de todo que tienes tú. Yeah. Abuelita, tipo solo, tu resentimiento no anda pa' vos solo, pa' vos solo, pa' vos solo, tipo solo. Mi que sin tipo por para mi culpa all night. Ay, mi ta filmo, vos ta filmi. La nos deseo, nos conviene, amor. Mañana nos olvida. Baby, tonight, wanna feel your body on my body. There's no way I'm holding back, hold me tight. Wish you were mine. Step by step with the skins on my hand, and with your sexy moves, you're so fine. Esta noche Riba un canvas blanco limpi, con mi corazón abrí, ma dibuja nos relación, fue inicio de na fin. Ma hasta pinta con lo mi paina rutia, y con lo voy llora bisa así. Mas mael sigue pinta y hasta pinta, tosil chiqui. Con mi santo paciencia más sigue pinta y en cos bonita de nos dos, nos propio hogar, nos vacacionar, tenga nos pensión. Pero el es con mi hacía, la que diseño final ta del man de Dios. Y responde na bo mi aire te papá sin mayor. Mi futuro más pinte cubo. A tu papá el aquile sin color. Lo cual está sin más dolor. Ta mi pintura sin color. Pa' conformar con el diseño final. Ta de man de Dios. Mi futuro más pinte cubo. Yeah. A tu papá el aquile sin color. Yeah. Ay, mi futuro más pinte cubo. A tu papá el aquile sin color. Ay, mi futuro más pinte cubo. Oh, cara bonita, nachi sonrisa, humilde familia. Tu amor me diseñé, paciencia más pinte sin color. Papá el aquel, mi futuro más pinte cubo. Mamma mía, alegría. Ay, ma pinte, ma pinte, yeah. Ay, mi futuro más pinte cubo. Amor m'a diseñ'é, pasenshi m'a pint'é, si color m'a baila Futuro m'a pint'é cu bo. Anto b'a baila kele sin color. Yeah. Ay, mi futuro m'a pint'é cu bo. Oh, oh. Anto b'a baila kele sin color. Oh, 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 oh. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. Me avisa cuando tú quieras. Haré como si no existieras. Sigo aquí en tu lista de espera. Yeah. Yeah, I got a love, but I'm involved. Yeah, I got a choice, so it's my fault. Staring at a problem we can't solve. Tal vez es pasión, darte sin condición, calmar esta adicción. Llamo al amor. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. But for now we just pretend. Y solo como si fuera un lobo. Sueño que un beso te robó. Para mí eso sería todo. Always looking up, la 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 la. Never kissing tell us no no. Got it so good, never let go. Tal vez es pasión, darte sin condición, calmar esta adicción. Llamo al amor. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. But for now we just pretend. For now we just pretend. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. I only love you in the middle of the night. That's when you're on my mind. Every time I get the feeling I can't fight. And I know it just ain't right. Al borde de perderte otra vez. Ahora que estás tan dentro de mi piel. No sé qué puedo hacer si estás con él. But for now we just pretend. For now we just pretend. For now we just pretend. For now we just, for now we just, for now we just pretend. Achate. Corazón, corazón. Ay, atrobe bota cana, pega loco y prueba mi vida. Botin cusia, mira, gusta la gapara. Avisa mientras estima más. Mi no tiene espacio pa' drama, ni lágrima de mi vida, pero será presentar y cambia tu mi realidad. El corazón ya alubida, con quibra tabata, pero no te atende. Mi tincusia vai mente. Mi consejo ta bisa mi no, mi corazón ta bate bisa mi sí. Persona prohibí. Y a guerra con Kere bo tabata un bes. Tur kos ta lanta para un bes. Awor ki si bo berde un des. Hinka mi den kes kes, brua mi kabes. Ai, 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 ai. Feelings don't lie. Please tell me why. Eh, eh. Kurason di bo ta asina, ta ki dia bo ta siña, bo ta brua tur mi bida. Hinka mi den problema. Bos di Boneiru. A fayesé señor Jan Wilhelmus Vis, konosí komo Bruchi Vis. Na nòmber di su amiga ku a lidia kuné pa e último dieseis aña di su bida, Filomena Winklaar, su sosionan na kas, Michael Martijn i famia, David Oliana i famia, su fiel amigu, Medardo Tilman i famia, su kompañeronan di Villa Antonia, Na nòmber di su rumannan, sua i kuñanan, Victor Coprá i famia, Egidio Ves i famia, Elsa Sentiago Ves i famia, Irene Ves Lamp i famia, Bertus Ves i Heidi Ves Chingafun i famia, Hendrik Ves, Maria Elena i Herwet Domakasé Ves i famia, Hubert Ves i Meredith Jansen i famia, Antoon i Rosemarie Ves Eugenia i famia, Lientje i Dudley Blanken Ves i famia, Meredith, Poppy i Roland Martinus Ves i famia, Ilse Ves de Jong i famia, tur primo i primanan, subrino i subrinanan, tur iha i famianan na Boneiru, Kòrsou, Aruba, Isla Riba, Surnam, Hulanda i region Karibense, demas famia, Conquet, Nicolaas, Lamp, Ves, Sentiago, Pourier, Chingafun, Domakasé, Blanken, Van der Wal, Martijn, Eugenia, Boezem, Bernabela, Janga, Copra, Winklaar, Martijn, Everts, Kusmus, Saleh, Everts, Chirino, Mercera, Cooks, Alberto, Oliana, Balentin, Richardson, Bakhuis, De Jong, Maduro, Chong Sinki i spesífikamente tur famia na Rincon. Un danki na Dòkter Hermelijn, wijkzusternan di Maria Dal, Distrikto Antriol, Marvis Wijman i Mildred Weef. Nos ta anuncia morto di señor Jan Wilhelmus Vis, conoci como Bruchi Vis. Entiero ta djabièrnè, kuater di òktober, saliendo for di misa di Antriol pa Santana Catolico na Playa. Ta cuminsa ricibi bishita di condolencia na misa di Antriol for di un or. Lo tin un santo sacrificio di misa pa tres or. Como gesto di gratitud, famia ta pidi pa na lugar di manda krans of flor, haci donacion na Villa Antonia. Pa motibu fuera di boluntat no ta risibí bishita di kondolensia despues di entiero. Adrès pa kondolensia, Tras di Montaña dies òf Kaya Korona 142. Adrès elektróniko pa kondolensia, apoyocommunications at gmail punt com. Junior Rangers ta explora. Mi a priminti cu lo mi splica mas di global warming. Bo a bisa cu hende ta produci di mas carbon dioxide, CO2, y cu esaki ta tapa mundu manera un deken y ta wanta calor paden. Sí, e consecuencia ta cu temperatura di mundu ta cuminsa subi. E cos ey cientificonan ta yama greenhouse effect y ta causa global warming. Global warming ta nifica keintamento mundial. Splica mas! E palabra greenhouse ta sona manera lugá pa planta mata ku kos. Wak, bo mes a bisa wor ei ku hende ta produsí di mas CO2. Tin hopi hende na mundu ta kore outo ku ta traha riba diesel òf gasolin i esaki ta produsí e gas CO2. Tambe ta kima petroli pa traha gasolin, koriente i hopi produkto kímiko. Tur esakinan ta produsí gas ku ta kontribuí na e greenhouse effect, e deken ku ta tapa mundu i ta wanta e kalor paden. Tur e kosnan aki ta pone ku poko poko temperatura di mundu ta subi. Kiko esaki ta nifiká pa nos komo hende? Si temperatura subi, laman ta bira mas kayente, koral ta kuminsá blikia i por muri, piskánan di ref ta disparsé, anto koral no gusta awa muchu kayente. Ante ora ei lo no tin divers ta bini Boneiru mas, paso no tin koral pa mira. No esei so, por bin orkannan mas fuerte i grandi. Kapa di ijs na regionnan polar ta kuminsá larga, laman ta subi tera, pone ku algun pais òf isla por disparsé bou di awa. Sekura hopi duru den un region, awaseru fuerte ku por kousa inundashon, tormenta di sneu pa dianan largu, anto tur e kosnan aki tin impakto grandi riba hende. E e, anto nos no por hasi nada pa para e kos aki? Un kos ku por hasi ta usa outo ku ta produsí ménos CO2 òf ku ta kore kompletamente riba koriente. Stòp di kima petroli i kuminsá usa energia di solo. Purba produsí ménos sushi ku ta posibel. Purba recycle mas tantu ku ta posibel promé ku tira kos afó. Esaki ta un mensahe di Stinapa. Kada dia, mas i mas kliente ta usa RBC Digital Banking. Esaki ke men ku nos representantenan por focus riba ofresé bo konseho profesional. RBC por yuda mi apliká pa un fiansa pa mi renobá mi kas? Klaro! I fiansa di outo? RBC por yuda bo ku esei tambe. Ademas, risibí deskuento atraktivo riba interes. Dus ki ora bo kier pasa? Awor aki mes. Reimagine how you bank. Bishita rbc.com slash loansdc of rbc.com slash autoloansdc. Kondishonnan spesial ta aplikabel. Bon tardi, bon tardi, bon bini den bo programa preferido, bo, bo programa mas escuchá di deporte. Awe nos ta riba un wati break. Wati tuma un break di vakantie aki, eh, anto awe nos un entrevista tambe den, den studio kinan nos tin e personanan di Concabon. Nos tin Euro Rosario, Ibi de Palm, Ki komishon di kareda di Boneiru, pero mas ke esei tambe awe bo programa preferido ta bai trese bo mas sabor i mas krioyo, manera nos ta bai topa varios topikonan despues esaki over di nos deporte tantu lokal ku internashonal, manera awe tambe manera tur programa e informashonnan i e topikonan ta bai ta bala bala. Mi dilanti awe, manera mi a bisa, Mi tin mi amigu Euron Rosario, mi amigu Ibi de Palm. Awe nos bai papia un rato over di e kareda di regata. E segun mi e aña aki si mi no tin hera di trin e edishon di 35 aña. No ta wega ruman. E un ekipo veterano nan por kuminsá hunga kuné awor aki. Pasobra nan tin 35 aña kaba nan por partisipá den esei mes ora tambe pero ami mes lo ta ta mucha mucha ainda. Mi ke sa mas sali fei pampers kaba si no. Ke men pero ta hopi tempo boso tin ta organisa esaki, esaki ta algo tremendo. Konta nos un tiki, mi no sa kon mi ta kuminsa ku Ibi de Palm, konta nos un tiki kiko esaki ta insiderá pa e pueblo di Boneiru ku no sa. Ban papia un tiki over di esaki pa informá nos pueblo tokante di e kareda di regata aki. Ibi. Ok, na promé lugá Radio Skucha, danki pa por ta sintá i skucha nos. Manera ku a menshoná awor aki e. E kaminda hopi largu ku nos a hiba e ultimo 35 añanan aki i mi ta kere tambe ku ta un bon momento tambe pa nos trese padilanti ku pa bo yega asina leu bo tin hasi hopi esfuerso i mi ta kere esei ta lokual ku ami lo bai trese padilanti be i tambe mi kolega Iron. Ta asina ku na aña 1984 nos a inisiá ku Concabon i e tempu ei e idea a bini for di Richard Peters ku ta nos aktual presidente awor aki tambe. Ta hopi straño pero semper bai ora bo cuminsa cu algo nobo bo ta cuminsa cu algo chikito pa bo bou op. Nos no a cuminsa cu un carera di distancia cortico, nos ta tuma e curashi di tuma un carera di 24 kilometer y nos a organise y nos a hende di Aruba, Corsou y Boneiru. Esei tabata ègt e parti ku a duna nos mas sosten pa nos sigui, ya. Nos a kuminsá inisiá kareranan di kaya pa espesialmente pa e muchanan tambe, pero huntu ku esei tambe bo ta haña hendenan di edat grandi tambe a kuminsá partisipá. Ta asina tambe ku nos, mi ta kòrda bon, den promé sinku, seis, shete aña sigur nos a tin kasi ocho pa dies karera pa aña. Nos tabata organisá i einan bo ta mira tambe ku e temporada ei, sorry, e temporada ei bo ta bo ta haña sponsor mas fásil ku awendia i ta un kos normal tambe pasobra awendia e kosnan a bira un tiki difísil pa nos tur tambe i semper bai tambe pa e sponsornan. Fuera di esei tambe nos a organisá tabata un di e promé triatlonnan di Antias. Nos tin e, nos a haci el. Hopi bon. Nos a organisa triatlon ya internacional dies aña largo y nos a want'e la manera di bisa dies aña largo y despues nos a yega na e momento cu nos a bisa bo sa kico la nos ban cuminsa dedica of focus mas bek tambe ariba e e coremento di caya normalmente. Pero meanwhile e careranan di caya a sigui si ya. Ta otro momento tambe cu nos a focus mas tambe. Ègt ariba e hubentut i tambe na unda ku nos a bisa ya foral tin temporada ku e muchanan mester di un sosten anto nos a appoint e ora ariba e vakansi ya nos a nos a sòru pa nos a pone kasi doshin tantu mucha ariba pia ya nos tin un vakansi plan pa nan ku a dura dos siman. Eiden nan por hunga futbòl, nan por hunga sòftbòl, nan por hunga vòli, nan hunga tènis, nan hunga tafeltènis, nan hunga asta dominó tambe, si mi ta hera, ya, pa mantené muchanan aki bezig durante di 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 e temporada ei, i esei tambe nos ta mara na dies aña largu. Wow. Nos tabatin tambe, esei tabata hopi kòrtiku si, mi ta kere dos òf tres aña, ku un tweedaagse. Nos ta organisa, mi ta acorda den fin di november, un temporada di hopi awaceru. Y ya, e tabata dificil temporada pa bai hopi hende pa bai cana por ehempel binti kilometer of binti sinku kilometer. Y esei nos a bai uni te, te cu tres aña largo. Ok. Si. Mi ta kere si locual mi tin cu trece padilanti ta cu nos por a yega asina leu tambe 35 aña door cu nos tin hopi, hopi bon sosten di nos sponsornan. Muy bon. Contento di tende esey. E careda aki di 35 aña nos a tin un sponsor cu a carga nos 35 aña largo. Y esaki ta Zeezeg Bar Restaurant y Kaas Beach Bar. Esey ta algo di aplaudi y mi ta sumamente contento tambe di deportista aparentemente di apesar cu ta di diferente rango Pero pa mira cu tin companianan cu ta duna e sosten, anto vooral esaki pa 35 aña largo, esaki ta algo sigur tremendo y di aplaudi y laga esaki ta un ehempel tambe mesora pa nos comunidad con e companianan local, nos tin bisa nos esey ta un compania local, cu ta sostene nos eventonan local tambe, no? Ya, ya. I aserka aserka lo mester ta dilanti tambe, huntu ku esei bo tabatin MCB tambe ku sigur sigur a karga nos, si mi ta era 32 aña largu tambe, 32 aña largu i nan tabata organisá tambe kareda grandi ku nos tabatin den den sentro di siudat aki. Fuera di esei nos tabatin Rosin tambe di Rincon ku a karga nos hopi tambe ku e kareda di Playa pa Rincon. Ku ta un kareda karedanan di mas pisá ku ta tin. Bo no tabata haya hopi hende pero at least bo bo por haya un kuarenta pa sinkuenta hende ku tabata kore kareda tur aña asi. Pa e parti di nos organisashon mes mester bisa ku E mei ku Richie Pietersz na kabes, mi ta mi ta kere ku nos a nos a mantené tambe un struktura ku ku por a karga e instansia aki 35 aña largu bai. Hopi bia bo ta haya un komishon ta kuminsá i hopi bia nan ta sali, nan ta keda drenta sali drenta sali. Esei no tabata e kaso den esun di Komkabon. Nos a keda ku un grupito hopi steady pa manehá e grupo grandi. I esei segun mi tambe ta un di e puntonan ku a pone ku nos por a logra 35 aña di existensia. So otherwise mi ta kere esei lo no tabata posibel. Si bo mira awendia mes hopi bia kuantu problemanan tin tin ora ku ku direktiva ku organisashonnan bo ta bisa ya e problema grandi ta ku hopi tin hendenan ku ta willing pa tuma e enkargo ei mirando e situashon ei nan no ta asept'e. Exacto. Ya, y esey ta jammer pasobra mi ta keda para ariba cu hubentud mester di tipo hende pa carga nan. So otherwise bo tin. No, sigur. Pecha af pa Rishi den esaki tambe. Mi conoce Rishi, por cierto, hopi bon. Si mi no ta era tata di Fittipaldi Pieters tambe. Correcto, si. Ke men ta personanan cu bo sa den comunidad semper ta yuda, semper ta bezig. Nan ta tin un toko tambe antes caminda mi ta ta bin cerca nan. Kumpra kos regularmente. Ke men ta hendenan bo sa ku bo ta bisa pilarnan tòg den komunidat boneriano. Tur ora bo ta tende, ami mesun ta sa, tur ora bo ta tende ku Rishi Pieters ta forma parti di esaki pa hopi aña kaba, anto soy 35 aña tin ta formando parti di dje. Otro kos mas tambe ku nos tin ku aplaudí, tambe determinashon tambe ku bo ta sigui kuné, paso mi tin ku bisa unda tur bia ta fásil, pasobra manera boso ta bisa boso ta tin diferente kareda, diferente sistema, boso a try out diferente kos. Esei ki mi a bosa no compara ketu Ibi. Ya, corecto. No, e banda bo razon. E ta manera mi ta bisa tambe, Rishi, bo, mi conoce Rishi hopi hopi aña. E ta un hende cu e, e tin su karakter, e ta para duro, anto mi ta kere esei tambe ta un di e puntonan masha cardinal den nos structura cu nos tin. Exacto. Hopi bon. Hopi bon. Anto konta nos un mes, abo mes, kuantu aña bo tin kaba serka un parti ku bo ta formando parti di Komishon Kareda di Boneiru, Konkabon? 35 aña. Bo tambe 35, huntu ku Rishi? Si, huntu ku Rishi. Si. Wow! Ta pesei mi ta, pesei mi ta bisa e kabes awor nos tin, nos nos tin dos, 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 tres, nos kuater, nos a keda 35 aña. Lamentablemente un kolega di nos si, e no ta ei nan mas awendia, pero nos kuater a keda. Hopi bon. Esunnan ku a inisiá e e e komishon no. Pero lòs esei no nos tin nos hendenan ku ta ku ta sostené e karera anytime. Ya, bo por sèns riba nan dat tin hende ku take care pa por ehèmpel zòrg pa e e ruta ta ta uitgezet, zòrg pa bo tin kòntròl di temponan ku ta un punto masha masha importante mes. Sigur sigur. So esei eigentlik ta trese bo kalidat di bo karera padilanti no. Sigur. Ya. Pero manera mi bisa awor mi ta mi ta mi tin hopi hopi rèspèt pa tur esunnan ku a inisiá i tambe pa tur esunnan ku ta kargando nos awor ke ta bai so si no bo no tin un karera. Eksakto, pasobra ora bo menshoná 35 aña mi tin mi amigu Euron mi dilanti mi sa ku ora ei e no por a forma parti den inisia pero mi sa sigur tambe kisas Euron personanan no konosé pa introdusí Euron ta konosí kaba den boka di pueblo komo Euron Rosaria pero Esaki tambe no ta un persona bo bisa leve den e e parti di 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 ora nos ta papia vooral di careda di pia. Euron a representa Boneiru na varios ocasion mi sa den su den su cosa un di mi riba su el a tatuer hasta den su parti temporada di careda cu su medalianan cu ora bo bay cerca dje e ta hopi orguyoso. Di mi ta kere a forma parti di e historia di Boneiru komo un di e atletanan den e parti di kareda ku a sa di sobresalí den esaki. Anto awor aki mi ta kere tiki tiki ku bo tin personanan asina aki pa karga e antorcha, anto asina aki pa Konkobon tin futuro. Biniendo mes ora na Euron Rosario. Euron Rosario, bon bini den programa. Danki pa aseptá tambe e invitashon pa ta kinan huntu ku nos. Konta nos un tiki kisas di bo mes di kiko bo trabou ta den Konkobon, anto kiko Konkobon ta para p'e, foral p'e 35 aña, pasobra 35 aña no ta algu di hasi wega kuné. Bon Ryan, bon tardi, tante Lenny, komunidat di Boneiru un bon tardi. Meneer bo a bisa kaba Ryan ta un, ya, Rosario Iron ta un persona konosí den e parti di Kare di pia, mi a kuinsa ku konka bon. Mi ta kere mi a kore un 34 aña pasá den konka bon. Un di e promé kareanan mi a kore mi ta kòrda tabata un kareda ku a kaba na Palermo Bar. E tabata un sinku kilometer pero e tempu ei diesun aña mi a kuminsá kore. Mi promé trofeo mi a gana ku mi diesun aña. Enton nunka mas mi a lubidá e kareda ei. Dus mi tin e trofeo ainda pa un rekuerdo. Loke mi por bisa e Komishon Kareda Boneiru, en prinsipio bou di guia di Rishi, Ibi, algun otro konosínan di kas, grasia na nan ku mi por a tòg traha mi nòmber, representá Boneiru dignamente. Dikon? Pasobra bo mester sa komo ora bo ta hóben, mucha, bo kabesa mas den malbe tempu ei, kore baiskel. No ta tin interes den e kos ei. Pero ku bo no ta tin hende stabil para bo tras pa bisa no, e koki tin futuro den, hasi bo bes, no mester pasa buska bo. Dus tabata e guia ku mi haña na e parti hubentut ku mi por a tòg traha nòmber. Konkabon, si nos wak bon Konkabon meneer Ibi a bai ègt diep den dje kaba. Ta un komishon ku ta para pa kareda di pia, anto trahando e e hubentut pa representá Boneiru. Nos ta hubentutnan e tempu ei ku a kore Kòrsou, Aruba, Sürnam. Mi kere Ibi lo por bai mas den detaye riba e parti tambe. Trinidad en Tobago. Nos a ègt representá Boneiru dichtamente. Nos tabata tin un un koredó, por ehèmpel James Todey tabata un di e koredónan di pia ku despues e tempu ei eigenlijk baiskel tambe tabata hopi aktif e tempu ei. Nos a disidí di kuminsá ku e parti triatlon. Anto bo mira manera un James Todey ku a gana e promé triatlon na Kòrsou e tempu ei. Ke meni ta kosnan hopi Orguyoso bo mester ta di e tipo di resultadonan ei. Dus si bo mira e e koredónan di ántes tambe Ryan, ántes nos tabatin un kareda ku mi ta gaña bo riba shen parsipante. Mi a yega i mak mei un kareda di ABN Bank Loop, un kareda di regata. Tempi kaminda turista birou ei, un kareda kabi na nan kuminsá na stadion. Dus sinku kilometer, tempi mi mes staba na Kòrsou segun mi. Pero sin gaña, mas ku shen koredó. Anto si bo mira awoki, aktualmente, un karera di regata ta un tristesa. E koe ta tòch bo me kere ya. Ami komo komo koredó mes ku a mak mei asina tantu parsipante ántes, anto ban ban bisa e e miembronan mes di 35 aña ku a mak mei kuantu hende, anto awoki komo bo mira e e deporte bayendo atras, right? Anto esei mi ta hopi yama, ya mi kere nos huntu mester tòg motivá e e hubentut, plus ku e grandinan tambe pa nos por trese mas partisipante den e karedanan. Pasobra ku bo mira bon semper mi sa, mi kere bo tambe komo un deportista sa ku hasiendo e deporte di atletik, korementu aki, bo tin un fundeshi sigur pa hasi tur e otro deportenan. Dus mi kere huntu nos mester por kuminsá na karg'é, lant'é bèk. Pa e kareda tòg por e karedanan por krese. Meneer Ibe a splika nos tabata tin ocho pa dies kareda pa aña. Si bo kue owendia por ta di bai nos tin dos kareda pa aña. Ke men di en bes di bai dilanti nos a bai atras. Anto esei bo por mira den tur e deportenan tambe. Si bo mira resultadonan di antes kompará ku awoki ta hopi hopi atras nos a bayendo. Pero mi a kere kuminsa ku e muchanan. Anto e muchanan lo por skapa nos, salba nos, ku por tòg representá nos bèk den futuro. Mi ta kere esaki ta un mes ora un un mi ta kere komo kompañero deportista esaki ta un apelashon mi ta kere bon momento pa nos apelá na e mayornan paso dikon mi ta mir'é mi ta mira ku tiki tiki social media weganan manera playstation ta kome for di nos deportenan ke mi ke men ke esei bo ta haña ku muchanan ta preferá keda paden. Hunga e playstation of hasi kualke otro kos. Na lugá di bin hasi deporte. Anto e ta kome nos, manera bo ta bisa, e ta kome for di kareda, pero e ta kome for di futbòl, e ta kome for di vòlibòl. Tur e karedanan ku tur basketbòl ku ami a yega representá komo mucha, representá Boneiru den basketbòl, bo ta mira tur e kosnan ei no ta kosnan di djawendia mas, pero unda e muchanan ke bai? No, e mayornan mi ta kere nos mester apelá riba dje. Ami mes tur ai mi ta den e mundu di futbòl, mi ta pèrdè hungadornan gewoon ku ta disidí di keda kas hunga futbòl. Ami ta semper mi ta trata na stimulá e mayor bisa, Bo sa no pa bo laga e mucha keda kas, e no ta sosialisá. Esaki ta parti di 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 un sosialisá tambe. Pasobra bo ta bin, bo ta train, bo ta ser rekonosí ku un coach. Hopi bia e coachnan aki tin un impakto hopi grandi riba muchanan ki nan bida tambe. Manera bo mester bisa bo kareda di diesun aña ku abo ta kòrda i ku bo no lo lubidá. Tipo di kosnan asina aki ta bai pèrdí i nos mayornan ta eigenlijk esunnan kulpabel pa laga tipo di kosnan aki kulturalmente ta bai pèrdí. Kimen un apelashon mi ta kere mi a bisa di mi banda kaba pero pa boso nan stimulá e mayornan tiki splika kiko nan por logra anto kiko eigenlijk kareda ta nifiká pa e hóbennan ki su bida kisas pa e mayornan tambe por kuminsá trese nan serka anto unda nan por bai serka ken nan por bai anto kon nan ta hasi partisipá. Bo sa kiko a pasa tambe Ryan? Ami komo esperensia mi por bisa bo por ehèmpel Tempunan di di Ibi de Palm komo direktor di web, Rishi Pieter komandant di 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 brandweer. Antes un ta tin eigenlijk ègt puntonan streng. Por ehèmpel komandant a bin ku outo di brandweer kon pasa buska mucha nos a bai kore. E bin ka nos den jeep di brandweer i nos a bai hel tòg bai train. Un ta kos malu, right? Pero awendia por ta bo kohe outo di trabou òf Bira por ta usa printer di trabou pa bo print un skema por ta pa un par di mucha por ta bo por haña hasta raport pa un kos asina kaminda bo goed bezig pa ku e e hubentut right anto tipikonan asina tambe a a kibra e deporte bon Ryan mi sa ku bo tempo hopi skars akinan ta un ora bo tin pa e programa en prinsipio nos a bin akinan pa e di 35 kareda di regata kual ta e kareda lo tuma luga Djarason binidero nuebe di òktober e kareda lo start mitar di seis na Rotonda Hato riba e e parkeerplaats di Transworld Trading. Dus einan e kareda lo start, un ruta nobo. Ta bon pa nos tòg trese esaki dilanti e mal kustumber òf kustumber ku nos ta tin kaba ku e kareda semper sali na Stadion di Playa, anto kaba na Carlos Beach, anto aña pasá na Islander. Pero e aña aki nos a kambia e ruta kompleto. Dikon? Pasobra bo mes a mirando e kareteranan di Boneiru hopi okupá, un tin kaminda ni pa outo te pa hende kore. Right? Anto mirando un organisashon manera Konkabon, ku un ke men ta un organisashon ku ta semper ta para pa e parti di seguridat, a opta pa nos saka e kareda un tiki for di siudat, pa nos tòg laga nos koredónan sinti nan mas liber, mas veilig pa hasi e parti di korementu. Dus nos a skohe un ruta nobo. E kareda en prinsipio ta un kareda di rònt sinku kilometer. Nos tin diferente kategoria di kuater kilometer, dos kilometer i un kilometer. E ruta mi kier un beki nos a pasa riba e parti. Kategorianan ta di ocho pa dies aña lo kore un kilometer. Nos tin diesun pa diesdos aña lo kore dos kilometer. Nos tin diestres pa diesinku aña kuater kilometer. Nos tin dieseis aña bai ariba lo kore sinku kilometer mes. Okay. Nos tin premio pa e prome tresnan i nos tin tambe pa e overall winner damas i kabayero. E premionan ta pa tur kategoria, ke men for di ocho te esun di mas grandi, tur kategoria. Tur kategoria. Right? Hopi bon. Dus, inskripshon pa e kareda lo ta djasabra dia sinku. Djasabra aki. Korekto, sinku or pa shete or na Carlos Beach. Nos tin tambe djaluna dia shete di òktober, sinku or pa shete or, tambe na Carlos Beach. Ok, djasabra aki tin inskripshon, sinku or pa shete or, djaluna tambe mesora ku inskripshon na Carlos Beach pa e kareda. Korekto. Anto e kareda mes ta djarason dia nuebe. Mester bisa si ku nos a wara tur koredó, tur partisipante kuator pa sinkor pa nan por registrá. Right? Okay. Anto ora e kareda mes a start mitar di seis en punto. Ku ora en punto di kon pasobra ku ora ku skuridat tambe ta presentá mesora. Sí, sí. Nos mester start e kareda na ora ku nos por yega tòg ku klaridat. Exacto. Right? Pa bin bèk riba e ruta mi kere Ibi lo por menshoná e ruta e ora ei. Ansi. Nos a kuminsá ku e ruta di un kilometer, mi ta kere despues tin dos. Tur ta sigui mesun ruta? Esei mi por trese padilanti awor aki. Ok. Pasobra e tin sierto splitsing aden. Pero. Antes nos tabata sali semper for di stadion di Playa, nos a hasié pa 34 aña kaba, pero nos a ripará si ku ultimo temponan bo ta ripará tòg e tráfiko ku tin awendia e ta birando difísil pa e koridónan. I mi ta kere ta e promé kos ku komo organisashon ku mester tene kuenta kuné ta tene kuenta ku e siguridat di e partisipantenan. I esei a pone tambe ku nos a skohe un otro ruta ku na nos pareser ku ta muchu mas muchu mas safe pa e koridónan. Ta asina ku en bes di sali na na stadion na playa, nos ta saka e karera na Kaya Amsterdam na e rotonde. Ya. Nos saka e karera, nos ta bai Kaya Amsterdam, nos ta yega na e T-kruising hunto ku Kaya Chabou. Nos ta kita na man robes, bin direkshon di playa riba Kaya Chabou i nos ta yega na e T-kruising tambe ku ta kita bai Kaya Serena. Ja, tin un tin un apartamento complex grandi bou. Sí. Nomber mi ta acorda awor. Dormio. E ta yama courtyard, un cos Correcto, courtyard, courtyard algo asina, pero tambe dormio, sí. Anyway, correcto. Y nan bo ta kita na bo man drechi, bai abou Kaya Sirena y bo ta sali aki pega aki aki banda na Kaya Antonio Neumann. Sí, klopt, aki tras. Ora nos yega enanan, esnan ku ta bai kuater kilometer ta krusa kaminda akinan, stret bai abou direkshon di kaya Ora bo yega te na Antonio Neumann, kuantu kilometer kore kaba ta einan? Nos tin mas o menos un tres ei. Tres kore, oke bo. Sí, un tres ei. Einan bo ta kita bai, bai kuater ta krusa kaminda, bai kaya Kachi Krano, kita linksaf, bai direkshon di Eilander. Oke. Ya. Esun di sinku kilometer ta kita rèksaf, bai direkshon di. Malecon. Mi kwen Rotonde bek, si. Si. Anto dilanti di prome ku bo yega na e bòg di di Harbor Village, bo ta kita robes bai direkshon di laman. Si, bai Malecon ora. Si. Aba bai stret, finish. Si. Eilander. No tin hende si ku bandera pa gai? Tin hende ku, tin, nos tin hendenan ku bandera, tur e kos ei. Paisnan di kuater kilometer, esei ta planifikashon tene, depende tambe kuantu koridor tin den sierto kategorianan. Pero si planea pa saca esun di cuater kilometer, no esa esei a sali caba si cuater kilometer, pero tin un posibilidad tambe cu nos por hunga un tiki cu e distancianan teniendo en cuenta cuanto hende tin den cierto categoria. Ya, te ora si bo ripara bo tin un ruta cu tin hopi hende, bo ta zorg pa bo tin mas hende tambe den e ruta ey pa acompaña nan. Ya, esei ta esei ta un cos cu mi ta kere riba djaluna pa djamas nos tin mas bista riba dje. E muchanan chikito di dos kilometer nan ta sali for e rotonde bai stret bani awa bai stret kaba na Islander si di un kilometer ta kuminsá na un apartamento ki bou nan ta yama Kas Hamaka mi sa ta konosí. Kanti awa ki nan mi. Kanti awa ta si ki bou Anto un kilometer ta sai djeinan i nan ta kaba tambe na Eilander. Si. Esei ta e ruta ku nos tin awor aki. Mi ta kere ku mi kompará ku esun di den playa esaki ta muchu mas safe. O e orario di komienso, pasobra kada un manera bo tin bijvoorbeeld e kategoria di un kilometer ta kuminsá un otro kaminda for e son di dos, nan ta kore diferente pero tur ta sali na mesun momento? Si, e intenshon ta pa nos saka tur pareu, pa nos tin un solo tempu, si. Bueno, si ami ta mayor, ami ta mayor, mi tin dos yu. Un ta dies, un ta diesdos. Kada un ta kai den dos diferente kategoria ora. Si, korekto. Ora mi mester sòru pa e yu di dies aña ta na kas hamaka. Si. Promé ku mi ta di seis. Pa e sali. Anto, si, anto despues e yu di diesdos aña mester sali for di retòrn. Korekto, korekto. Ok. Si, si. Anto tur dos ta sali na mes ora, anto mi por para warda nan. Anto Por para lo tin warda nan. hende, foral pa muchanan, lo tin hende pa einan pa guia nan. Pa guia nan tur e kos, si. Ku mustra nan ku tur eseinan ei, ke men hopi great, hopi great. Mi ta kere tambe un parti masha importante ku nos a menshoná tur aña ta ku nos ta supliká na e outomobilistanan pa nan tene kuenta espesialmente ora ku e muchanan ta korendo ke men banda di kaminda i tambe espesialmente tin momentonan ku e muchanan mester krusa kaya. Lo bai tin hende si den momento ei ku bandera kòrá pa para e outonan pa nan por krusa un tiki mas safe ya pero sea asina bon di tene kuenta di Tene kuenta ku nos muchanan i tambe ku e otro koredornan. Sí. No, ok. No, esaki ta algu sigur sigur tremendo pa tende. 35 aña kon ku bon su karera akinan, kabando e aña ki atrobe na Islander. Kiko mas bosan por duna? Bisa e ultimo palabra asina ki pa nos bisa, ban anima hendenan pa bin. Pasobra nos inskripshon djasabra, nos inskripshon djaluna. Bon, mi ta kere, mi ta kere sa e ta e ta un aktividat úniko. Djis pa bo sa numa ku nos tin binti kategoria. Djis pa bo sa numa e nos tin nos tin binti kategoria. Ya. Si bo tin sinkuenta hende so partisipá, bo tin hopi chèns ku bo ta bai kas ku un trofeo. Sí. Ya, mi ta masha tiki deporte ku bo por yega Bo chèns ta un den presentá nos bo ku bisa e kasi. kantidat di koredó ku tin aki ku bo ta bai kas sin trofeo. No, esei ta algu tremendo tambe. Ta bisa mi tambe ta skucha esaki. Hopi bia bo sa e ta bai huntu ku otro deportenan pero e orario ku boso a skohe pa kuminsá mitar di seis Ta orario ideal pasobra ta vakansi di skol, vooral mi ta papiando kinan pa e muchanan, ta vakansi di skol i ta orario ku e siman inisá mayoria deporte tambe tin liber. Ke men nan no ta train, ke men nan no ta, ke men esaki ta algu ami kinan apelashon na mayornan di beisbòl, futbòl, vòli, mi sa tambe ku nan atletik, mi sa ku nan ta bezig kuné den e kosa, tin tin landamentu tambe. Esaki ta un oportunidat pa inskribí yu pasobra manera Euron tambe bisa. E parti di kareda i e parti di kondishon ta wòrdu apliká den tur e deportenan ku mi kabi menshoná awor. Ok. Un punto tambe, nos a bisa Islander e final lo ta, pero hopi chèns ke lo bai bira na Carlos Beach mes. Ok. Bon, pero Pero esei. ora e distansha no ta kambia ori? No, e ta hopi, e ta hopi minimal. Mi kere un shen, un shen meter, shen dies meter ariba, un kuater o sinku kilometer, ta hopi En limitá. konekshon ku trabounan ku a tuma na lugá na Islander, por ta nos a kab'é na Carlos Beach mes e ori. Ok. No, esei ta ta algu tremendo. Ok, mi a kere wat betreft e informashonnan, mi a kere nan duidelijk pa e komunidat. Mi ultimo palabra ta pa tòg e muchanan, mayornan, hende grandinan eigenlijk ku ta aktivo tambe den e deporte pa yega djasabra i djaluna pa inskribí pa e kareda. I si nos por grandesé e kareda di 35 kareda di regata. Exacto. Ban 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 pone nos man boy esaki sigur sigur pueblo di Boneiru. Ibi de Palm. Bon, mi ta kere masha, mi tin pa bisa mas i Ronald ta eshoy padilanti kaba. Ta manera mi ta manera bo ta menshoná awor ei, mi ta kere nos tin un nos tin un organisashon awor aki, nos tin un evenemento ku nos ta bai organisá i tin hopi premio. Ke men di nos ta spera bosonan, bosonan lo ta ei pa e inskripshon ku ta bin ku ta tuma lugá djasabra awor aki i tambe djaluna. Ok. Esaki sigur algo pueblo boneriano esaki ta e kareda di 35 aña. Esaki ta algo sigur ku ami lo rekomendá pa nos sostené esaki en grandi òf no tante Lenny? Sostené esaki en grandi dikon pasobra ta 35 aña tin anto meneer Ron ta bisa tiki tiki e e partisipantenan ta birando ménos. Ban hasi un diferensia aña aki komo pueblo boneriano un apelashon riba tur mayor i tambe tur koredó di kareda sea bo ta ta kore antes o bo ke kura atrobe manera Ibe a bisa tin 20 diferente kategoria ke men e chèns ku bo ta kai den premio tei pero si bo no purba Eksaktamente bo tin at least sali for e kas un ratu. Bisti e kèrsnan, anto laga nos bin asina aki pa e kareda, pa asina ki nos angre engradesé esaki. Esaki ta algu di nos, algu ku a kuminsá dor di bonerianonan puru ku pilarnan den komunidat aki. Ban sigui sostené nan asina ki pa e kos aki pa hopi generashon mas di nos muchanan i nos hendenan por sigui disfrutá di lokual ku Konkabon ta trese pa Boneiru. Alright, danki Ryan. Sí, danki pa tin nos den programa. Pa bo tempu. Sí, di nada. Te e siguiente oportunidat asina aki. Cu nos a topa otro atrobe. Ok. Right, danki. Masha masha danki. Di nada. Sí, Tante Lenny, nos a pasa mesora over na un rato asina aki. Mi ke bisa awo aki ta un momento cu nos ta habri mesora tambe e e e e e telefon. Si tin hendenan cu tin comentario, hendenan cu tin comentario riba cosnan cu nos ta pasando na na Boneiru, pafó Boneiru, nos ta bai riba e mundo internacional. Dicon? Pasobra ayera ta ta Champions League. Kiko ta ta ayera Champions League? Ta tin un par di hende den susto na Bonaire aki, inclusivo mi mes na momento cu na half time Real Madrid ta perdi dos nada. Pero na final toch Real a sa di bin bek y empata dos dos. Pero asina ke tin hopi mas favorito manera Bayern ayera tambe ganando cu shete dos. No sabia ni ke ta di un Champions League tanto lende. Champions League ta supposed ta e miyon ke entre miyonnan. Bo no ta verwacht un score di shete dos si no. No, un shete dos den Champions League ke koe mester ta sido lombo. Sin kita afó, sin kita afó. Ayera Real Madrid Club Brugge asina aki bo ta mira ku esei tabata ta dos dos. Tambe nos tin mesora tambe Juventus hunga kontra Leverkusen ayera den Champions League. Juventus a sa di bai den viktoria ku un gol tambe den pito ultimo hasi e tres nada. Pa asina ki ekipo di Juventus, Atalanta a topa e ekipo di Shakhtar Donetsk ku a sa di gana. E ekipo di Italia ku 2-1. Esaki pa mi sigur ta un sorpresa. PSG, e ekipo di Neymar, ku skor mínimo ta gana for di e ekipo di Galatasaray di Turkia. Manera mi a bisa kaba, Bayern kontra e finalistanan di aña pasá. Esei ta e kos di mas straño, no? E final aña pasá ta ta entre, a mi a bisa no mai aña pasá, un par di luna pasá ei, ta ta entre Liverpool ku Tottenham. Anto Tottenham akinan ta pèrdè 7-2 kontra ekipo di Bayern. Pero ya, ta koko ku bo pasa rumannan, nos tur ta pasa den tempunan difísil. Sí, ami ta bisa semper e bala ta ta rondó. Exactamente, anto esaki e bala ki ta resulta di rondó, anto manera hende ta grita e bala ta den gol, pero e bala ta den gol di Tottenham Hotspur rombo. Banda di esei Red Stars, no Red Stars di Boneiru, pero Red Stars Internacional ta gana for di ekipo di Olympiacos 3-1. Manchester City despues di e struggle a bin gana tòg for di ekipo di Dinamo Zagreb, Zagreb ku 2-0. I Atletico Madrid ta gana Lokomotiv di Rusia 2-0. Awe tardi naturalmente un bes aki, 12:55, e prome partido ku ta kuminsá ta entre Napoli kontra Genk di di Bèlgika. Nos tin AS Prague kontra Dortmund tambe ta kuminsá un sinku minüt pa un. Liverpool kontra Salzburg. Anto esun sigur sigur ku nos tin ku wak awe sigur awe ta Barcelona kontra Inter Milan. Tremendo partido de dos grandinan aki. Naturalmente bo tin Zenit kontra Benfica, RB Leipzig kontra Lyon, Valencia kontra Ajax tambe i Lille kontra Chelsea ta dos partidonan tambe otro ku sigur ta pa wak. Paso einan bo sa sigur ku ta bai tin kompetensia. Pasando mesora riba notisianan lokal bo por bisa djaluna ei awor tin mes a pasa un tiki riba dje kaba pero manera bo ta tin invitashon anto nos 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 kos a sera no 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 nos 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 propio lokual ku nos ta yama esei anto transfer window na Boneiru a sera i awe nochi tin reunion kaminda eigenlijk awor tur ekipo su lista na mester ta den tur selashi hopi bia bo ta ña riba kaya kaba pero awe nochi bèrdat bèrdat si bèrdat a sali ku FFB ta bai sali ku e tin dies tim kompetitivo pa partisipá den e próksimo kampionato binidero ku ta bai tin den nos futbòl. Mi opinion, esaki ta mi opinion personal, mi ta bisa di konsei, ta ku e transfer window Lenny no ta sirbi pa Boneiru. E no ta sirbi e e e futbòl tambe di Boneiru mirando for di unda nos ta bin. Esaki ta e di dos aña ku nan ta introdusí e transfer window pa Boneiru aki, anto ya kaba si bo mira e daño ku el a hasi e promé aña, Ami lo pensa dos bia ku bo lo introdusié, pero awor mi ta papiando akinan tambe personalmente di mi mes, dikon? Pasobra semper bo ta tin Boneiru konosé su futbòl, anto nos tabata saka OO kada diesinku dia. Bo ta saka OO fin di luna, anto bo ta saka OO dia diesinku. Ke men si bo nòmber no sali, bo ta logra sali. Anto ki ta pasa? Mientras tanto ku ora bo hunga pa un ekipo, n'e momentu ei bo ta wòrdu mará i bo ta forma parti di ekipo, bo tin ku partisipá ku un un aña, ku ta lógiko. Pero tin hopi hungadó ku kisas no ta ni kai den dies ocho serka nan ekipo ku nan ta train. Anto ki ta pasa? E hungadó aki outomátikamente ki ta pasa? Un hungadó ke hunga bala. Esaki ta amateur futbòl nos tin na Boneiru. Laga nos ta franko. Ora bo kurason ta pa hunga futbòl, bo kier hunga futbòl. Ki ta sosodé den e e momentu ei ku bo no haña oportunidat pa hunga serka ekipo ku bo ta train kuné, anto bo ta hunga bala kuné? Bo ta bai buska un otro ekipo asina aki pa bo pa bai hunga bala kuné i pa move. Anto ki ta pasa? Bo ta bai semper bai buska ekipo ku tin mas chèns ku bo ta haña chèns di hunga bala. Hopi bia ta ekipo ku tin mester di hungadó. Awor aki aña pasá mi por tuma un voorbeeld riba Uruguay mes. Na momento ku nos tabata tin e doló ku bo ta bisa ku nos tabata tin mester di hungadó, dor di e transfer window ta tin vários hungadó ku no a hunga ainda pero ku no por a bin reforsá e ekipo. E aña aki bo tin mesun kos. E aña aki ta ban wak ku esaki ta bai pasobra nos tin dos ekipo a bin aserka. Nos a bai di ocho pa dies. E poblashon un krese di kampionato pasá pa kampionato awor aki. Te pa bo bisa ku bo por hasié. Pero bo ta bai ku dos, bo ta bai ku dies ekipo aña aki. Laga nos bisa un ekipo ta kuminsá mes kos ku nos a kuminsá aña pasá swak. Bo no ta kere ke mester tin oportunidat pa otro ekiponan ku tin otro hungadónan pa haña chèns di reforsá? Esaki sigur sigur ta algo ku a, esaki ta mi propio opinion ku mi ta bisa, duna e futbolista e chèns. Hopi bia komo ekipo, e ekipo ta wak ban ban mara hungadó òf ban wak kon nos ta hasi mantené hungadónan aki huntu pasobra si nan ta serka mi, nan no por ta reforsando otro ekipo. Pero kiko esei ta hasi ku bo liga? Bo ta ña bo ku un liga ku aña ku tiki tiki nos a mira tur aña atrobe bo ta bisa e ta trèk ménos hende. Ménos hende ta bai stadion pasobra no tin no tin kompetensia. E kompetensia tiki tiki ta ta bai atras. Anto awor bo ta tin Euronic na Rosario di ful otro deporte ta papia ku bo ta mira ku hepa den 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 kareda di pia tambe bo ta mira esaki ku tur kaminda bo ta mira e kalidat di deporte no ta mesun kos ke tabata antes. Anto nos ta mira ku nos a bin ku reglanan nobo, anto kisas nos tin ku bai na e reglanan di antes bek pa asina ki sirbi nos komunidat di futbòl ku asina ki por hisa e nivel di kompetensia. So e nivel di kompetensia di aña pasá apesar ku bo ta tin sigur un tremendo tim ku a sa di representá Boneiru den eksterior, sigur ku ta Real Rincon ku a sa di sali Kopa ABC, tambe den Shield Cup un ta manera ku nan a haña goleada ke men a sa di kompetí kontra timnan internashonal. Riba un hopi nivel hopi bon altu. Tambe Vespa ku a sa di kompetí kontra timnan di Kòrsou e aña aki den ABC. Bo ta mira ku nos futbòl di kalidat t'ei, pero e mester ta pa tur ekipo. Ora bo ta wak futbòl boneriano, bo ta konsistí e biaha aki di di dies hungadó, di dies tim. Bo tin ku wak pa tur ekipo, mas fuerte nan ta, mas haltu bo kalidat di futbòl tin. Nos tin un oyente na liña, nos ta skuch'é. Saludo, bon bon tardi. Ryan, kon ta bai? Bon tardi, bon tardi, kon bai? Da cu Renny. Tremendo programa. Bo a tocha un punto cu ta mi preocupacion tambe over di asunto di traspaso cu ta cere. Mi ta haña ta e idea por ta mustra bon pasobra den pasa den exterior nan ta aplikele di e forma ey tambe pero tin par di cos cu nos no ta tene cuenta cune. Por ehempel. Normal ora un traspaso sera, anto nos ta tin un ehempel di ultimo bo kue na Europa por ehempel traspaso ta sera, pero mientras tanto ku ya e kampionato nan a kuminsa drei kaba, ainda e fecha di traspaso no a sera, ke men ku bo por a sigui hasi algu pa wak ku timnan ku ke haña mas hungador òf hungadornan ku ta mira ku ey aki mi no por mi ta mira ku mi oportunidat no tei mi ta bai un otro un ekipo bai kaminda mi por. Mi ta kere e filosofia rondó di futbòl mester ta ku e e futbolista mester haña oportunidat pa e hunga i no den un forma ku e hungadó pa bo bisa e hungadó ta pertenesé na bo. Si nos ke kopia loke ta pasa den eksterior, manera ta tuma lugá den eksterior, anto nos tin ku kopia mas kos mas tambe. Por ehèmpel, den eksterior tin ekiponan ku tin e sistema. Si un hungador no ke pèrdè òf e ekipo no ke pèrdè su hungadó, kiko ta hasi? Nan ta fi'é na otro ekiponan ya e ta haña mas oportunidat p'e hunga. Esei tambe ta algu ku FFB, ekiponan na Boneiru tambe por kuminsá wak ku nan por implement'é. Mi ta kere si nan por hasiel den e kampionato ku ta bai kuminsá aki tambe lo ta bon. Pasobra bo ta duna chèns ku manera m'a komprendé tin ekipo ku no a sera un kantidat di hungador. Anto esei ta bai nifiká ku bo nivel di futbòl, bo nivel di kampionato ta bai baha. Dikon? M'a komprendé tin dos ekipo ku no tin e sufisiente hungador, e kantidat di hungador pa bo drai henter un kampionato, anto vooral ku dies ekipo. Ki bo ta bai haña? Ta ekiponan ku tin fanátiko. Ora ku bo haña bo ke weganan, lekshon kuminsá presentá. Ora lekshon presentá, bo no tin sufisiente hungadó. Ki bo ta bai haña? Tiki hungador na wega, e nivel di futbòl ta bai baha, goleada, hopi gol. Ki bo ta haña? E fanátiko tambe ta bisa, Bo no ta bai stadion bai wak su ekipo hunga, pasobra su ekipo ta ta pasando den momentonan difísil. Exacto, Renny. Mi ta kere ku mester evaluá e e e sistema ai i si ke hasi algu bon, anto hasié bon den su totalidat. Si ta ser'el di e forma aki, duna espasio tòg ku ekiponan por bisa hungadornan, por ehèmpel, di por bai reforsá un otro ekipo bou di fiansa, hür, mi no sa kon, un manera, i pasobra p'e hungador tambe ta laf. Ki bo ta bai haña? Si e hungador no ta haña oportunidat pa hunga den su ekipo, pasobra e ekipo tin superestelarnan, kasi un selekshon p'e hunga kuné, ki ta pasa ku e hungador? E ta kuminsá keda sin bai train. E ta kuminsá hala leu for di futbòl punto para se sa ku por lo ménos seis luna le no por hunga bala. Exacto. Anto e kos aki ta yammer pa un isla kaminda nos tin 20 mil habitante ta kuantu futbolista nos tin riba Boneiru? 400, 500 futbolista. Sí, exactamente. Anto e kos aki ta drai rondó di e 400, 500 ei. Anto si bo ta mara nan na un ekipo. Awor aki nos tin ku entregá lista di 40. Anto si bo ta mara nan esei anto ku nan no ta haña oportunidat bai un otro kaminda pa full un temporada. Anto bo sa ke kos ta Reni wak despues di seis luna nan ta habri e traspaso atrobe e e e bentana di traspaso. Pero komprende un kos no, si bo ta den un ekipo unda bo ta bisa un kit por renombrá anto bo a sali bo a hunga ocho wega pa nuebe wega. Di e nuebe weganan ei no bo a pèrdè kuater sinku di nan ku mas ku skor di dies nada. Kua hungadó ta bisa mi ta bai reforsá bo mas? Pasobra un hungadó ke hunga kompetitivo. Sí, korekto. Anto bo ta komprendé anto ora ei bo tin un dul saldo di min sinkuenta. Bo a komprendé? Anto ora ei si bo ke bin bèk for di e kos ei no ta ni un milagro mes no ta yuda bo sali for den dje. Ke men e no ta sirbi e futbòl di e forma ku e ta hasié kompetitivo. Kaminda antes ora bo ta mira ku e e ofisieel orkan ta sali kada diesinku dia. E hungadó ei por ta ta mira ku e ekipo ta pèrdè un bia, e no haña chèns di hunga si ku e ekipo akinan. Mes ora e ta bai yuda reforsá e ekipo. I e ekipo ei ku a pèrdè por ta su promé wega kuater nada, ya pa e siguiente wega el a wòrdu reforsá ku hungadó nobo kaba ku por yud'é bira mas kompetitivo den e kampionato. Korekto, manera bo ta bisa dilanti, i ta esei ya mi ta kere ku FFB, ekiponan di futbòl, mester mir'el tambe. FFB. Tin ku para pa mas futbolista haña oportunidat di hunga. No di simplemente forma parti di un ekipo ku bo us'el anto pa wak un momento ke bai un otro ekipo pa bo por haña sèn di e ekipo. Futbòl ta pa hungadó di bala. Anto hungadó di bala nan mester por haña mas oportunidat pa nan hunga. Esei ami ta kere trese dilanti. Mi ta kere ku esunnan ku ta lidiá ku futbòl lo skucha, ma komo ta bai tin reunion tambe y cu nan por tene cuenta ke parti ey tambe den durante di reunion y correcto pa e hungador balanan no mester sali dilanti. Renny no bai ainda pasobra den corant ayera ma cu e corant mi ta lesa asina ki mi ta mira Renny Winklaar director tecnico di ekipo di Arriba Peru pa proximo temporada. Esaki no ta bo prome bia cu Arriba Peru e aña aki kico nos ta verwacht di Renny? Awor mi ta haci un tiki mi ta na radio mi ta sinta aki den abo den nan. Kompetití, kompetí òf partisipá? Ki nos por verwagt di Ariba Peru aña aki? Pasobra Renny ta bin se, mi konosé bo, bo seriedat, ki nos por verwagt di Ariba Peru? Anto manera bo ta bisa, e lista ku bo a entregá, ku bo a entregá na hungadó, ta hungadónan ku ta bai kompetí òf partisipá? Pa mi un tiki gaya awor pa mi sa ta ki ta bai tin ku Ariba Peru aña aki. Ryan, la mi presele asina aki dilanti pa bo. Manera bo mes a bisa bo konosé mi, ma verwagt ku lo bo bin hasi e pregunta aki en promé instante mi no ta kere pa yama. Pero bo hasi mi e pregunta i ta di kontestá. Loke ke sali den korant ta bèrdat, ta asina ta ku e kos aki no mester ta nada nobo pa niun pa niun hende. Dikon? Pasobra mi ta forma parti di Ariba Peru. Mi nòmber ta den e organisashon di Ariba Peru. M'a hunga bala pa Ariba Peru durante campeonato, m'a hunga pa diferente otro ekiponan tambe den pasado. M'a yega funciona como coach di Ariba Peru caba un bia y tambe m'a yega funciona como coach pa Uruguay un rato tambe un dje un par di aña pasa. Ariba Peru no a participa den campeonato aña pasa, e aña aki nan entusiasmo pa bay participa tabata grandi. Nan a forma un directiva nobo di pari hoben cu hopi entusiasmo pa traha pa tene e ekipo na bida, pa tene e e bo mes sa e latinonan ta gusta hunga nan futbolnan y nan a sigui e ruta di ke bay campeonato un bia mas. Nan a acerca mi como miembro di Arriba Peru pidi mi cooperacion tambe pa duna un man y bo mes sa gustosamente ami ta ey pa duna man tur caminda cu por, depende e tempo. I m'a duna nan mi okey ku mi peso na yuda nan durante di e kampeonato ku ta bini aki, pero bou di e kondishon ku nos ta bai kampeonato pa kompetí i no pa partisipá. Dikon? Ami semper ora ku m'a hunga den kualke ekipo ku m'a hunga, bo mes konosé mi Ryan, di hopi aña nos hunga bala huntu. Mi no ta un gran futbolista, pero ora ku mi subi tereno mi ta hunga bala ku kurason, ku amor. Anto mi ta duna tur ku tin pasobra mi ta kompetí, mi ta kompetí. Anto mi ta kere den e kaso aki den un kompetensia di un kampionato di futbòl na Boneiru no tin espasio pa partisipá. Pa bo partisipá keda hunga weganan komersial, dibertí riba djasabra, riba otro dianan bo ta dibertí. Asina bo ta partisipá tene bo kurpo den kondishon òf aktivo si ta futbòl bo ta gusta. Pero ora bo ta den un kampionato di un pais, mi ta kere bo mester por kompetí. Anto pa bo kompetí, bo mester tuma e kosnan na serio, bo mester karga e responsabilidat na serio i bo mester dediká bo tempu tambe ku hopi seriedat pa bo por duna mion resultado den e próksimo kampionato. E dia ku mi a train ekipo di Ariba Peru den pasado, nos a bai un kampionato e temporada ei no tabata tin buelta di seis, si tabata tin buelta di seis manera un par di aña pasá, pasobra e kampionato ku ta bin ki mi a komand'é tampoko lo no tin buelta di seis, pero si ta tin buelta di seis e periodo ku mi a train nan, Ariba Peru lo a resultá den e seis ekiponan pa hunga play-off. I e aña aki, si no tin buelta di seis, e ruta ta pa yega den e promé kuaternan i nos lo bai traha duru pa yega na e promé kuaternan. I awe nochi, Ariba Peru tin un training kontra e selekshon di Boneiru i mi ta spera ku ta bai bira un training hopi. Laga nos bisa un training ku ta un challenge pa e hungadornan mes mira ki taya di hungadornan ta bai topa den e próksimo kampionato. Bon Renny, mi ke bisa bo mesora hopi éksito ku bo ku bo reto nobo. Nos a keda ku bista riba Ariba Peru p'e aña aki. Hopi éksito den esaki. Tur kos bon yavi. Bo mester mi semper ta sostené abo tambe tantu Ariba Peru sigur un gran ekipo ku mi tambe yega duna mi sosten den pasado. Ke men hopi éksito ku e ekipo aki. I mi ta spera ku bo por logra tur bo metanan ku bo a pone bo dilanti. Korekto. Danki Ryan. Si. Tremendo programa. Danki, danki. Si. Esaki ta futbòl boneriano, esaki ta tur lokual ku nos a tin awe. Mi ke yama bosnan danki pa tur esunnan ku tabata tei awe, ku a skucha nos di kurason. Manera nos a bisa, nos ta riba un wòti break aki. Ke men, mi ta kere mañan tampoko e siman aki. Wati no lo tei, pero nos a trata tòg no trese programa informativo, e programa tan gustá den boki pueblo aki ku ta e rei di deporte manera Wati mes a bisa, pa asina ki nos por trese tòg mas informashon pa ku bosnan. Despues di djawe nochi sigur lo ta bai tin hopi kos papia, manera nos a bisa awe nochi tin reunion di FFB, Pa asina pa dilanti mañan tambe tin reunion cu ami sa cu ami tambe ta presenta di e comision di futbol hubenil. Kimen deportenan ta sigui drei nos tin hopi cosnan cu ta sosodiendo riba e pais aki anto no lubida inscripcion pa e careda di di Concobon djasabra di sinkor pa shetor na Karels Beach y djaluna di sinkor pa shetor na Karels Beach. Laga e pueblo di Boneiru completo duna su sosten. Asina ki n'e kareda aki, pa asina ki nos por sigui bai padilanti i asina ki pa e muchanan tambe haña oportunidat pa asina ki partisipá n'esaki. Danki, tur kos bon, mi ta bisa bo te mañan ku Dios ke.